Terus. Ya bunayya, wahai anakku, aksir minal mudzakarah. Aksir, sering-seringlah atau perbanyaklah. Minal mudzakarah, daripada mengulang-ulang pelajaran. Mudzakarah, mengulang-ulang pelajaran, sidin maknai. Lima hassalta minal ulum, lima, bagi apa-apa, hassalta, yang sudah engkau dapat, minal ulum, daripada ilmu. Ilmu nang sudah didapat, rancaki maulang. Kenapa? Alasannya, fa inna afatal ilmi an-nisyanu. Karena sesungguhnya penyakit ilmu, afat itu penyakit, an-nisyan, yaitu lupa. Itu penyakitnya ilmu. Bismillahirrahmanirrahim. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله، سنة رسوله، والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء مرضاة الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد، فقال المؤلف رضي الله تعالى عنه ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى. الدرس السابع، pelajaran yang ketujuh. في أدب المطالعة والمذاكرة والمناظرة. Pada adab mutalaah, membaca, baca kitab, ya, mutalaah. Mudzakarah, berdiskusi. Munadharah bisa dimaknai bermusyawarah. Ya bunayya, wahai anakku, in aradtal khaira li nafsik, in, jika, aradta, menghendaki engkau, al khaira, kebaikan, li nafsika, bagi diri engkau, fala tutali' darsaka wahdak. Fala tutali', maka janganlah engkau mutalaah atau membaca, darsaka, pelajaran engkau, wahdak, sendirian. Wattakhidh laka sadiqan min ikhwanika, wattakhidh, dan carilah, laka, bagi engkau, sadiqan, teman, min ikhwanik, dari saudara-saudara engkau. Mun handak, jar sidin, ikam dapat kebaikan, mun membaca pelajaran jangan sorangan. Cari kawan gasan mangawani kita membaca pelajaran itu. Nah, supaya bertambah-tambah kebaikan diri kita. Napa batambah kebaikannya pada diri ini? Napa batambah kebaikannya pada diri? Nah, batambah kebaikannya pada diri lantaran kita membawai urang berbuat baik. Kita membawai urang berbuat baik itu berpahala kita. Kita bawai urang berbuat baik, tambah pahala kita. Urang maumpati kita berpahala tuh. Banyak maumpati, banyak lagi pahalanya. Membawai urang ini nah. Makanya kayak di HP-HP itu kan bagus kita mengirim misalnya apa, status-status nang baik. Misalnya nasihat-nasihat dikirim misalnya, di situ kata-katanya Ayo kita pergi ke masjid, ayo kita pergi ke majelis. Lalu ada nang mairingi misalnya. Nah, kita nang maulah nintu tuh bertambah pahala. Berapa banyak orang mairingi kita, makin banyak pahala kita. Jadi jar sidin, lamun ikam handak dapat kebaikan, maka bila mamutalaah, membacai pelajaran, jangan sorangan, tapi carilah kawan gasan kita bakawan. Yusyarikuka fil mutala'ati, yusyarikuka menemani akan engkau fil mutala'ah, pada membaca kitab atau membaca buku. Wa yu'inuka 'alal fahmi, wa yu'inuka dan menolong engkau 'alal fahmi, atas memberi faham. Mun ada bakawan tu, mun misalnya kita kada mengerti, ada kawan nang memberi pahaman. Oh, nang kaini kawan ai, aku semalam ingat guru melajari nang kaini. Nah, itu untungnya bakawan. Sama pada kada tahu jar, ada jua tambah bapikir. Sama pada kada tahu, seorang kada tahu, kawan kada tahu jua. Ya adalah tambah bapikir, tambah bapandir. Ya mun sama pada kada tahu nih kawan ai, paksa kita membawa ke guru kan kaitu. Nah. Fa idza mararta bi mas'alatin, maka apabila mararta engkau melewati, bi mas'alatin dengan satu masalah, wa dhananta dan engkau menyangka, annaka bahwasanya engkau fahimtaha memahaminya. Fala taktafi bi dhannika, fala taktafi, maka janganlah merasa cukup, bi dhannika dengan sangkaan engkau. Hatta tada'al kitaba min yadik, hatta sehingga tada'al kitaba engkau letakkan kitab, min yadika dari tangan engkau, wa tuqarriraha li nafsika dan memantapkannya bagi diri engkau, au liman ma'aka atau orang yang bersama engkau, ka'annaka tulqi darsan 'alal muta'allimin, ka'annaka seolah-olah atau seakan-akan tulqi engkau memberi darsan pelajaran 'alal muta'allimin atas orang-orang yang belajar. Pabila jar sidin ikam rahatan membaca nih dapat satu masalah. Ikam dalam hati menyangka paham. Jangan dulu merasa cukup dengan pemahaman ikam. Sampai ikam berani memantapkannya di dalam hati ikam bahwa ini memang bujur, bahwa ini memang kita paham. Atau kita memantapkannya bersama dengan orang nang bakawan lawan kita mempelajari pelajaran tadi. Nah, harus nang kaya kaitu. Jangan sampai kita terkala dapat masalah, kita liung. Jangan. Itu kena kan di kajian nang terdahulu sudah kita bahas. Bila dapat masalah kita maliung, itu kada pacang dapat seumuran. Nah, jadi kita-kitanya aja lagi, kita-kitanya aja bila dapat masalah, pahami bujur-bujur. Pahami bujur-bujur dulu. Oh, rasa kada paham. Nah, hanyar betakon lawan nang paham. Rasa sudah paham, mantapakan kepahaman, paham kah kada kah? Ya bunayya, wahai anakku, ta'addab ma'a akhika alladhi takhtaruhu lil mutala'ah. Ta'addab, beradablah, ma'a akhika, beserta kawan engkau, alladhi takhtarahu, yang engkau pilih, lil mutala'ah, untuk memutalaah. Baadab lawan kawan jar sidin. Mun kita misalnya memilih kawan dalam mempelajari satu masalah, maka baadablah lawan kawan. Kayapa adabnya? Wa idza fahimta qablahu fala taftakhir alaihi bissabqi. Wa idza, dan apabila fahimta engkau sudah paham, qablahu, sebelum inya, sebelum kawan, fala taftakhir alaihi bissabqi, fala taftakhir, maka janganlah bangga alaihi, atasnya, bissabqi, lebih dahulu. Nah, ini salah satu adab kita bakawan waktu mempelajari pelajaran. Mun kebetulan kita badahulu diberi Tuhan paham, jangan merasa bangga. Oh, kawan ni parai lalu, ada pangartian lah lalu. Nah, aku haja paham, ada kawan apa kada paham-paham. Jangan kaitu. Jangan berbangga diri, jangan bangga diri. Bisa jadi kawan kita nang pambabal ngini kaina apa wawasannya lebih terbuka, bisa jadi. Pas kita nang uhu bisa nang kaitu. Ya, ilmu agama ini kan sudah ulun sampaiakan, adab nang penting didahuluakan, kada mementingkan kepintaran. Banyak ja urang nang kada pintar tapi jadinya beberkat. Tapi banyak haja nang pintar tapi kada beadab, kada beberkat jadinya. Adab dipentingkan. Bila sudah merasa paham daripada kawan, paham bedahulu dene, jangan bangga diri di hadapan kawan. Kasian kawan lah, mun apalagi dihuhulut, nah kasian banar ini, Pak. Ini kadang-kadang ungah banar di hadapan kawan lah, lagi di sekolahan tuh. Ah, ngini pasti deh ngini pendudian bila ulangan. Ini kan bagian dari mahina jua nih. Membanggakan diri ya, saurang capat mana pang bujur. Nih, jaka capat bujur ku kurang lebih bekuncang arisan jua, pilihan ganda kuncang, C gugur bulati C. Apa habaran kaka itu? Bujur ai bedahulu saurang tapi salah tarus kawan, bujur ai tadudi batnya. Bisa jadi inya memikirkan, oh nah malam tadi ngini nang kupelajari, malam tadi ngini ngini ngini. Bisa jadi nang kaya itu. Ada nang ini kada. Kawan dihinanya. Wa idza aradaka fi fahmi mas'alatin, wa idza, dan apabila aradaka berbeda engkau fi fahmi mas'alatin, dalam memaham masalah, berbeda pendapat lawan kawan nih memahami masalah, fastami' lima yaqul, fastami' dengarkanlah, lima bagi apa-apa yaqul yang ia katakan. Mun kebetulan kita nih dalam memahami satu permasalahan berbeda pendapat, dengarkan pendapat kawan. Bisa jadi farubbama, karena kadang-kadang, yakunul haqqu ma'ahu, adalah kebenaran itu beserta inya, beserta kawan kita, wa anta mukhtiun, sedangkan engkau mukhti, salah, fi fahmika, pada memahamnya. Bisa jadi kawan kita nang bujur memaham, kita salah paham. Makanya dengarakan bila memahami satu masalah, berbeda pendapat, dengarkan pendapat orang lain, jangan mangancang pendapat saurang. Dengarakan pendapat orang dulu di dalam belajaran kah, memahami pelajaran, ataupun di dalam menghadapi satu masalah yang ada di kampung misalnya, atau ada di satu kelompok, di yasinan kah, di burdahan kah, di majelis kah, di langgar kah. Ada nih bisi musyawarah, ada bisi masalah, dipecahkan dalam musyawarah, dengarakanlah bila ada perbedaan pendapat. Kaitu rumusnya, jangan mangancang tahu bat saurang. Ini parak dah bulan Mulud nah, parak bulan Mulud. Amunnya urang wani besih, tu kan rami rapat tu rajin, rapat besih di masigit atau di balai. Tak rapat besih bekumpulan. Kaya apa kita nih jar, besih kah tahun nih kada? Besih berataan, akur besih. Tapi jar seikong nyurung. Nah, tapi ini mulai dah. Bila tapi itu berarti ada perbedaan pendapat. Besih aja kawan, aku umpat. Bilanya besihnya balum lewat batangah bulan. Aku handak bahau. Jar kawan nih. Ini rancak nih ketemuan di kampung-kampung di mana-mana aja. Tabahual. Ujar panitia manyurung pendapat, kita nih handak maundang tuan gurunya nang di sana. Ujar sidin waktu kosong ada hidup 20. Taliwat berarti setengah bulan. Nah, jar mun kaitu aku batatak batang kada umpat besih. Ku aruhan bedahulu haja. Jadi urang besih aku bakancing lawang. Ini biasa terjadi perbedaan pendapat. Ya dengarkanlah dulu, dengarkan apa pendapat orang. Jadi pang kesimpulannya kaya apa menurut nang suara terbanyak dan terbaik, kan kaya itu. Suara terbanyak dan terbaik. Keputusannya kita tatap maundang guru nang jauh nintu. Nah, saurang nang sorangan nih bakalah-kalah. Bakalah-kalah ai nah mun dintu kaya apa leh aku nih. Maka handak bahaul nah. Mun taliwat pada 15 tu maka abah mati hidup 14. Mun taliwat habis amin tabalik. Oh jar. Siapa madahkan amin tabalik ya? Aku kada paham jua nah. Nang sampai amin tabalik tu siapa madahakan? Iya mun bahasa itung-itungan akal tu kaya itu banar eh. Amunnya misalnya mati hidup 14, tahauli hidup 20, ngintu malandau banar eh. Hitungannya tu lalai, talambat manyampaiakan kiriman. Sampai tu sampai tarus ai. Wayah apa aja handak bakirim sampai, kadada istilah tabalik amin pang. Kada mangarti jua nang madahkan tabalik amin tu. Nah, mun tabalik amin tu berarti kada mau narima lah. Anak mahaul ini, oh, summa ila ruhi. Aku kada handak. Apa ya kada handak. Awak dalam kubur kada handak, ganjil. Nah, kada harapan orang dalam kubur tu. Dada lagi maraju kaya di alam dunia ni, dada. Nah, itu model banar entahlah. Nah, jadi mun misalnya dapat masalah yang macam apa, dangarakan dulu pendapat orang lain. Kan kaya itu, dangarakan pendapat orang. Nah, kami jurang nyurung pendapat kaya ini, kaya apa? Dangarakan. Jangan mangancang. Pokoknya bekita sudah positif kaya ini. Siapa nang musyawarah? Amun saurang aja suara sorangan, kada usah musyawarah. Saurang jangan maambil keputusan, jangan buai urang. Ini bila sudah ngumpulakan urang bamusyawarah, tok ja suara urang banyak hilang. Timbul nang ada suara nang saikung, tu baik kada usah musyawarah, andika aja sorangan mangancang. Nah. Maka bila maancam-ancam kaya itu leh. Han, coba. Aku ja buhanmu, buhanmu sarah buhanmu lagi, masigit ni, langgar ni, handak mulutan-mulutan, handak kada-kada, aku kada umpat, mun kada maasi bahasaku. Tu ngarannya mahandaki ampun saurang, mangancang ampun saurang. Nah, urang tu didangarakan, ngarannya urang banyak tu macam-macam kapala pian. Jadi pikiran tu macam-macam. Amun handak aruhan sorangan tu di rumah. Urusan politik lebih baik mengalah. Ya. Urusan nang kada jadi baras, kada jadi baras bahasanya. Urusan nang kada jadi faedah, baik mangalah-ngalah aja. Orang-orang soleh itu katuju mangalah lah. Orang-orang soleh itu sifatnya katuju bangat mangalah. Kada handak nah istilah bakakancangan aja urang, handak nang kaya ini awak bakalah. Urang handak nang kaya ini awak bakalah. Ya, tapi bukan berarti jua bakalah tarus. Kada jua pang nang bakalah tarus, bisa jadi menyusun strategi sambil ya mundur beberapa langkah, mundur beberapa langkah untuk maju jauh ke depan. Biar mundur dulu kada apa-apa. Mundur dulu perlahan, mundur. Urang malawani mundur, urang malawani mundur, urang malawani mundur. Susun strategi. Ada celah, cek, maju ke muka. Itu. Jadi orang-orang bakalah tu biasa orang-orang soleh katuju bakalah. Kada mau lah istilah berdebat tu kada mau. Wal intisara li ra'yika in kana khata'an. Wal intisara, dan mencari pembenaran. Li ra'yika, bagi pendapat engkau, in kana khata'an, padahal salah. Banyak kalo urang wahini nang kaya itu. Imbah nyurung pandapat, lalu mangancang. Jurang ampunmu ni salah, bujur ja. Tatap mangaras. Ni ngarannya mencari pembenaran. Dan inilah tabiat orang-orang di akhir zaman. Gawian orang-orang di akhir zaman bukan mencari kebenaran, malah mereka banyak mencari pembenaran. Dicari-cariakan dalil-dalilnya supaya bujur. Han. Napa-napakah pokoknya supaya ampun saurang tarus nang bujur, urang lain nang salah. Ada kita ni belajar jua memandang diri pribadi itu bisa salah, orang lain bisa bujur. Orang lain pun kadang-kadang bisa salah, ampun saurang mau haja jua bujur. Kaya itu betul urang kada mau ni kada, ampunku haja nang bujur, nang lain salah. Umai ungahnya nang kaya itu. Nang kaya awak maksum ha. Maksum 100%, kada suah salah. Tu nabi-nabi ja nang maksum tu, saurang kada kawa. Nah, awam ini banyak salah. Makanya tatkala pendapat kita diluruskan oleh orang lain, kita jangan sarik. Karena pendapat kita memang kada bujur kaya itu nah. Lalu ada orang mamadahi, ya sudah, kita tarima dengan lapang dada, kita perbaiki kesalahan. Kaya itu mestinya. Jangan istilah napa, mencari pembenaran tarus lah kaya itu. Fa innal ilma amanatun, maka bahwasanya ilmu adalah amanah. Ilmu tu amanah. Wa man intasara lil batil, dan barang siapa mencari pembenaran terhadap yang salah, faqad dayya'a amanatallah, maka sungguh menyia-nyiakan amanah Allah. Dayya'a tu maknanya menyia-nyiakan. Ilmu tu titipan Allah. Lalu misalnya di dalam ilmu kita mencari-cari pembenaran, padahal pendapat kita tuh memang salah, tapi dicari-cariakan dalilnya supaya bujur. Nah, maka itu sama dengan menyia-nyiakan amanah Allah. Hati-hati, bila menyia-nyiakan amanah Allah tuh bisa ditagur sidin. Ya, mun sidin managur tuh tanda sayang. Tapi tagurannya bisa halus, bisa jua gonol, tagurannya langsung. Kaya orang bisi harta jua tuh bisa ditagur Tuhan kan. Bisi harta bisa ditagur. Nah, tuhuk mamalarakan harta nih, mamalar banget hidup. Dah kisah ai dah. Pamalar lawan urang nih sudahnya, lawan awak saurang pamalar lagi, lawan anu kaluarga pamalar lagi. Ada tahu kisah napa-napa. Pokoknya bila makanan tuh paling harat iwak karing pagatan puhun gulunya. Paling harat dah. Iwak karing sapat nang pagat puhun gulunya. Hakun ja ngintu, ngintu hari-hari bangkak gusi tuhuk mamah iwak karing. Kada peduli, duit banyak batabala dalam kamar. Saking banyaknya bisi duit, kada wani maubah liur nukar lamongan, kada wani maubah liur nukar nang hayam panggang, kada wani. Hingga iwak karing pagatan puhun gulunya. Bangkak gusi. Apa jar urang bangkak gusi? Tahu am jaku, makan-makan aja. Ya, iwak karing ni mamah hari-hari. Apa kada bangkak gusi pian? Nah, ini nih liwar pada bakhil, syuh, bahasa Arabnya syuh. Bakhil tu pamalar lawan orang, kalau syuh pamalar lawan kaluarga, pamalar lawan diri sendiri. Ini jelas banget dibungulani dunia nang kaya ini. Nah, kadang-kadang mun Allah Ta'ala sayang lawan orang nang kaya ini, bisa ditagur. Taguran halus, misalnya. Napa taguran halus? Rancak diulah Tuhan garing. Dikit-dikit masuk rumah sakit, dikit-dikit masuk rumah sakit, dikit-dikit masuk rumah sakit. Sadar kada? Duit nang batabala tu kaluar tarus. Kaluar tarus duit ni bayar rumah sakit. Habis berapa juta bayar rumah sakit. Kena ada ja sabubulan sigar, masuk rumah sakit pulang. Kaluar pulang duit nang ditabala tadi. Ini taguran halus dari Allah Ta'ala. Sadar kah kada kah? Nah, bisa jua Tuhan kada managur nang halus, tapi langsung ganal tagurannya. Mau Tuhan, himat kau ja Tuhan malarakan situ sakali. Mbah nang mbahnya malam naiki perampok, habis wan tatabalanya tarik perampok. Diangkut perampok, kada tahu urusan. Nah, ini bakakarasan ngarannya Tuhan menyadarakan. Maka imatan satabalaan ngitunya jua, tabalanya angkut perampok. Kan dimapa lagi? Nah, kada kawa. Itu Tuhan menagur ngarannya secara, ibarat bahasa tu dipaksa supaya orang ni mau sadar jangan lagi pamalar hidup. Ya, mun orang baik tu pian, orang kada pamalar tu bagus bangat sambatannya. Padahal orang ni kada tapi baik kada pang, cuma pamurah, bagus banar tu lihatannya. Paribasa, paribasa ni lah, penjahat tapi pamurah dipandang orang baik masih. Penjahat tapi pamurah masih baik orang memandang daripada orang alim tapi pamalar, sambati urang. Pamalar bangat jar urang si guru ngintu. Sambati urang. Ku jar urang jangankan tarasai baju guru, ganggan guru ja suah tarasai. Marancaknya hari-hari sidin bawa ganggan, suah tarasai ganggan guru. Jar urang mana kawa badiam? Di Banjar ja. Ini deh, jar urang gurunya di Kalua. Nyata kada tarasai jauh. Dipakitakan besi jua ganggan upur bapa. Ada tu bagaya aja lah. Ya santai aja lah kaya itu nah. Belajar, belajar hidup ni pamurah lah, belajar pamurah. Di kita melihat orang-orang nang pamurah tu sebujurnya behiri, behiri banar melihat. Ya lihati almarhum, almarhum Haji Utuh Kurnain, Haji Utuh Pais. Itu lagi hidup, semuaan masjid dan musala yang ada di Kecamatan Kalua dan Banua Lawas ditanggung oleh beliau pembayaran listriknya. Kadada tahu bubuhan langgar, bubuhan masjid berapa tahun bersidin aja bayari. Ayo pamurahnya sidin nah. Makanya lagi almarhum tu hidup, tuan-tuan guru katuju baparak. Buhan habaib katuju baparak. Sayang lawan sidin. Karena orangnya royal, sosial dengan agama. Khususon dengan agama. Masjid lawan langgar kada tahu urusan. Oh, sidin ja bayari. Tak mati sidin, lo pengumuman, nah, panitia masigit. Mulai bulan ini listrik kita bayar saurang, panitia pengumuman. Nah, kenapa? Sidinnya meninggal. Han, ayo. Untung banar lah nang kaya kaitu lagi hidup. Sugih dibari Tuhan, kawa menggunakan harta. Untung banar, untung banget. Untung banar tuh pian. Kaya almarhum siapa? Haji Mawardi nang di Tanjung tuh, jualan amas. Nah, itu orang pemurah jua tuh, masya Allah. Langgar, orang maulah langgar, maulah majlis, banyak tanam saham sidin. Sungai Turak tuh langgarnya beragai total. Noh, nyurung bedahulu. 300 juta aku, jar sidin. Ayo. Sidin sugih. Waktu abah sidin mati, sidin dapat warisan amas jar 9 kilo. Warisannya 9 kilo. Jadi bebagi waris, sidin dapat 9 kilo. Tapabini pulang orang sugih. Mintuha sayang pulang, mintuha handak mati tok diruruk harta berataan ka saurang. Sugih di atas sugih lagi. Tapi pamurah urangnya. Kan ngintu tu nang dicari, sugih tapi pamurah. Sugih pamalar katiadaan. Nah, emang itu magaki urang wara, sugih pamalar. Ya, munnya kita sugih itu dibari Tuhan, kesugihan itu digunakan khususon urang kampung nang menikmati kesugihan kita. Jangan membuang ke jauh tarus, jangan. Membagi jakat di kampung, tartib, sodakoh di kampung, didahuluakan batartib, hanyar ke kampung subalah. Kampung sorang banyak ja nang kawa menerima, nang pas menerima itu dulu nang dibarii. Jangan membuang ke jauh, di kampung kada bisa lalu, itu salah ngarannya. Nah, itu amanah, amanah Tuhan, termasuk ilmu lah, amanah Allah Ta'ala. Jadi, mau misalnya berdebat dalam masalah ilmu, tapi dah tahu nah kita ni pendapat kita salah, masih ja mangancang. Nah, itu sama dengan menyia-nyiakan titipan Allah, menyia-nyiakan amanah Allah. Hati-hatilah. Hati-hati benar. Jangan pati bakancangan. Wayahini itu bila babida pendapat, kada berawaan lagi. Ini wahini nih. Jar seikong ngini hukumnya. Jar seikong kada, ngini nah dipakai. Tak babida pendapat timbul kada berawaan. Ganjil. Ganjil. Gurunya nang seikong ni memakai hukum kaini. Guru nang seikong ni memakai hukum nang ini. Padahal dua-duanya maambil dalil sama pada dalam kitab. Tapi banyaklah kaitu terjadi, akhirnya di kemudian jadi cekcok. Siapa nang maulah cekcok? Di antaranya anak muridnya. Jar guruku jar kaini, kada jar seikong, nya ngaran lain majelis. Jar guruku kaini. Sama pada membawa guruku, belain pendapat, seikong mangancang, seikong mangancang. Akhirnya napa ada berawaan lagi. Gara-gara babida pendapat. Nah, makanya pian mau babida pendapat tuh baik-baik debatnya. Bulikakan kepada ahlinya supaya jangan tapahual. Pian mangaji fikih tuh. Fikih itu paling banyak furu'. Ngerti lah furu'? Lain puru. Mun puru tuh nang di hayam tuh puru. Penyakit di hayam, hayam bapuru aja. Ini furu', furu' tuh cabang-cabang ilmu ke bawah, pacahan-pacahannya fikih tuh banyak. Dalam madhab Syafi'i ja gin, itu bila sudah ada pendapat, ada tuh pendapat nang lain, nang mahualani. Contohnya nang kaya Imam Ibnu Hajar dengan Imam Romli. Itu kada suah sama pendapat. Hingga balain. Tapi urang kada suah bakalahi. Si tuan guru nih, sama pada di Mesir. Imam Ibnu Hajar di Mesir, Imam Romli di Mesir. Sama pada di Mesir. Cuma pendapat Imam Ibnu Hajar ni paling banyak dipakai oleh ulama-ulama Hadramaut sampai ke tempat kita. Karena yang paling banyak masuk di wadah kita ni pengaruh Hadramaut. Kalau ulama-ulama Mesir banyak memakai pendapat Imam Romli, jar sebagian ulama tu mengisahkan. Sama aja pada Syafi'i. Sama pada Syafi'i, madhabnya Ibnu Hajar Syafi'i, Imam Romli Syafi'i. Tapi belain tarus pendapat. Kada ja suah sama. Nah, ulama-ulama Hadramaut itu lebih condong kepada pendapat Imam Ibnu Hajar. Kenapa mereka lebih memilih Ibnu Hajar? Alasannya karena melihat kewaraan, waroknya Imam Ibnu Hajar. Jadi kisahnya tuh hidup sejaman, sama pada alim, sama pada hebat, tapi beda tarus pendapat. Nah, kada suah sama bedua nih. Maka ulama-ulama Hadramaut dan ulama-ulama yang lain kebanyakan memilih pendapat Imam Ibnu Hajar dikarenakan sifat warok beliau. Jadi Ibnu Hajar tuh kisahnya hidupnya miskin. Sedangkan Imam Romli tuan guru nang sugih. Ibnu Hajar tuan guru miskin. Suatu hari itu, apa namanya, bini Imam Romli tulakan ke satu tempat pemandian lah kayak itu nah. Tulak ke pemandian ya ibarat anu nih apa model kayak rekreasi. Ha, rekreasi. Jadi bininya Imam Romli dengan kawan-kawannya itu rekreasi. Dibawa model kayak bejalanan lah kayak itu. Bini Ibnu Hajar melihat panas ai hati leh. Nihat bini tuan guru seikung ngini or dibawa bejalan tarus. Dibawa laki ja handak ka mana tulak kabulakan laki. Handak anu ja nya bini, kita ke laut tulakan ke laut lah. Kita ke gunung, lan sabun tulakan. Itu indungnya gunung. Tulakan ke gunung misalnya, naikan ke gunung dibawa misalnya, ini paribahasa kita kan. Kita ke mall nya bini, tulakan ke mall kan. Ini bini tuan guru sugih. Sedangkan nah seikung ni tuan guru miskin. Jangankan handak dibawa ke mall, kendaraannya ja kada bisi. Kaya apa handak bawa ke mall? Pas melihat bini Imam Romli ini pada model kaya rame, kaya itu, tagaritik kaya dalam hati. Bahai nyamannya bini Imam Romli, nyaman pang laki sugih. Tuan guru sugih pang. Aku ni tapalaki tuan guru nang sakit. Nasib haja ah lagi. Paribasa kan kaya itu. Bulik ke rumah. Model kaya maririmbat. Model kaya maririmbat. Kawa ai lah pian bibinian tuh kaya apa mau ada pakahandak. Model kaya nang kada kawa salah saikit disalahakan. Nda kawa aja salah saikit gonol salahnya. Nih. Lampit haja tasipak, tasipak lampit nih, tasipak lampit, bungul banar lampit ngini jar. Bapa basalahakan lampit. Aku ja lampit seumuran kau jajak dah suah nyambati kau bungul, aku nang sakit hari-hari dijajak. Kau nang ungul ja lampit. Ya kadada pang lampit tuh kaya itu pang, cuma model kaya ibarat maanu perasaan nih nah, luar biasa sakit hatinya lampit disambati bungul. Gara-garanya ada kahandak lawan laki ini nah, belum anu, belum tersampaikan lagi kahandak. Beririmbat modelnya datang ke rumah. Oh, janya laki, kenapa maka kaya ini? Tuh ja bini guru Ramli itu nah. Urang nyamannya tulak mandian, tulak bajalanan, raminya. Jaka aku ni nah sakakali barang dibawa lang hagihah mulai kawin, suah lalu dibawa-bawa nang kaya urang. Nah, jar Ibnu Hajar, kau paham ai lah kulan aku nih. Bahari kawin karena cinta, bukan karena harta. Kau lah hakun menerima aku apa adanya, inilah aku yang sebenarnya. Tanpa ada harta, aku hanya membawa hatiku dan cinta. Itu aja nang dibawa. Hajar jua. Handak kawin kah? Kaitu laku ikam pakahandak, iih abahnya ai, bujur ai, bujur ai. Taga ulun ni handak kena sasakali barang dibawa nang masalah nang kakaitu tu nah. Kaini ja jar Imam Ibnu Hajar, amun ikam handak jua dunia, iringi aku. Diirit oleh Imam Ibnu Hajar mancibuk banyu di sumur. Itu digugurakan gayung, ditimba. Nah, ditimba apa? Oh, kada pakai katrol lah, pakai ini. Nah, kayak ini diangkat. Noh. Menimba, Ibnu Hajar mencibukakan banyu, hibak sagayungan emas. Hibak, wah, nyembini nih emas. Nah, ya kene pemua. Kaitu modelnya, kaitu modelnya. Duh, masih din baucap kaitu. Ya kaini pamua apa kahandak kuto nah, jaka mulai bahari, cibuk hari-hari, napa banyak bisi amas kita. Tapi tatkala sudah emas itu hibak digayung, nya bini handak japai, stop, jar Ibnu Hajar. Milih amas kah milih aku kah? Berat pilihan nih. Tapilih amas, Ibnu Hajar manyarak saurang. Milih Ibnu Hajar, amas kada dapat. Ah, nya bini sakit pada kayap ngini. Modelnya nih lah, modelnya. Ya Allah, ya Rabbi. Jar Ibnu Hajar, ikam maambil itu, kuceraikan ikam, talak tiga wahini jua. Bila ikam maambil. Model bahasa tu sawat lah negosiasi. Kawa kah saparo, saparo barang abahnya. Kan sagayung tu hibak, saparo barang, maraha saparonya pian buang. Saparo barang. Kada, jar Ibnu Hajar. Saparo kada kawa. Saparapat kada kawa jua. Nawar pulang saparapat. Sajanggut hundang kada kawa jua. Apa sajanggut hundang? Kada kawa jua. Bila ikam handak amas, amas bawa. Aku kada kawa lagi. Mulai di sini kita bapisah sampai ka akhirat, ku kada tahu urusan. Jar Imam Ibnu Hajar nih. Yang bini ini bapikir ai. Ya, munnya hidup di dunia nang kaya kaka ini haja, hidup haja tu rajin tuh. Makan haja tu jua, hidup haja tuh. Nah, nang kakaya nang kaka ini nih kadada baamas, hidup haja tuh. Kan. Iih, jar nya bini, mun tapisah lawan laki nang ini, iih, mun tapalaki baik pada ngini, busia buntat. Tapalaki nang dudi mabakal. Nang ini jar sidin mana wali urangnya, di dunia jadi wali, di akhirat nyata ada salamat urangnya. Ayuha, mun dintu abahnya ai, kulapas amas. Lebih baik mamilih pian haja. Nah, jar Ibnu Hajar. Nang ini nang karena cinta nih nah. Bukan karena emas memilihnya. Akhirnya napa ada? Itu Imam Ibnu Hajar dengan nyambini kadada lagi istilah handak meningau-ningau urang urusan dunia. Dada. Pokoknya jalani hidup apa adanya, selesai. Waroknya mereka hidup di dunia. Nah, maka dari itu ulama memilih pendapat, kami lebih condong kepada pendapat Imam Ibnu Hajar karena sifat waroknya. Sedangkan Imam Romli ini orang sugih. Imam Romli itu kalau sudah lalu di pasar haja pian, di pasar itu nah pengawalnya, buka jalan, buka jalan, buka jalan. Guru hendak lalu, guru hendak lalu. Nah, itu kayak itu. Kudanya dikawal, sandalnya di apa namanya, diperhatikan. Semuanya diperhatikan, semuanya ada khodam nang maurusinya. Beda dengan Imam Ibnu Hajar. Ya kasihan sidin. Nah, tapi beliau-beliau nih berbeda pendapat, kada suah buhan sidin bakalahi. Kada suah. Nah, ada kita bila belain pendapat lalu ha handak bakalahi ja gawian. Bawa lagu jagau tarus. Nah, ini zamannya adalah zamannya wahini. Zamannya kada kawa aja salah sedikit dah, kada kawa aja babida sedikit hudah kalahian. Terus, ya bunayya, wahai anakku, aksir minal mudzakarah. Aksir, sering-seringlah atau perbanyaklah. Minal mudzakarah, daripada mengulang-ulang pelajaran. Mudzakarah, mengulang-ulang pelajaran di sidin maknai. Lima hassalta minal ulum, lima, bagi apa-apa, hassalta, yang sudah engkau dapat, minal ulum, daripada ilmu. Ilmu nang sudah didapat rancaki maulang. Kenapa alasannya? Fa inna afatal ilmi an-nisyanu. Karena sesungguhnya penyakit ilmu, afat itu penyakit, an-nisyan, yaitu lupa. Itu penyakitnya ilmu tuh. Penyakitnya ilmu ya kada ingat. Ingat lah jurang, kede aja. Nah, ini nih penyakitnya ini. Makanya rancaki diulang-ulang supaya barikit. Kajian tuh nah diulang-ulang, lancar kaji karena diulang. Rancak maulangi, barikit jadinya. Ingat, nah, kuat ingatan nih nah. Amunnya kada diulang-ulang, ya bisa kada ingat tuh. Belajar ja aku bahari jar, tapi kada ingat lagi. Nah, ini penyakit ngarannya. Nang kada ingat nih, ngalih ai ngarannya gin kada ingat. Kada ingat tuh ya lali. Lali. Makanya rancaki maulang, jangan kada diulang pelajaran tuh, dilihati, nang papadah-papadah guru tuh diingati. Nasihat-nasihat sidin diulang-ulang. Ya bagus saja lah, yang munnya adanya bantuan live streaming misalnya di YouTube. Rasa-rasa kadada gawian, putar ceramah guru kan, sambil maulang-ulang, dangari, oh iya iya, ingat teh aku nang ini. Nah, kaya itu tuh tambah ingat, rancak maulang-ulang. Wa'lam, dan ketahui olehmu, annaka, bahwasanya engkau, fi nihayatil am, fi nihayati, pada akhir, al-am, pencapaian, satumtahanu, akan diuji, fi kulli ma'lumatika, pada tiap-tiap pengetahuanmu. Waktu kita di akhir pencapaian, itu biasanya orang-orang sekolah itu di akhir tahun. Itu kan ada ujian. Satumtahun, satumtahan itu maknanya diuji, pacang diberikan ujian, ulangan. Maka kita akan diuji pada perkara-perkara yang sudah kita pelajari. Sebujurnya ujian tuh nyaman. Sebujurnya nyaman, kenapa? Nang diujikan tuh nang sudah dipelajari. Jaka nang diujikan tuh nang kada dipelajari, ngalih ai. Ini nang sudah dipelajari itu nang diujiakan, nyaman ja sebujurnya. Wa indal imtihan, dan pada ketika imtihan, ujian, yukramul mar'u, dimuliakan seseorang, idza ahsanal ijabah, apabila bagus menjawab. Bila bagus jawabannya, waktu menjawab ulangan, menjawab ujian, dimuliakan orang tuh. Bisa menjawab lah. Jaka misalnya di majelis nih, guru nakuni, napa hukumnya, napa pelajaran sumalam, napa jawabannya, dapat jawab, wah, harat ngarannya. Dimuliakan orang. Nah, kaya Datu Kalampayan tuh kan, hanyar masuk sekolah, hanyar mangaji di tempatnya Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Kurdi. Itu Datu Kalampayan duduk di unjut, di belakang. Sakalinya gurunya tadapat masalah nang sidin kada mangarti dan beliau kadada menemukan jawabannya. Ini guru nang kada sombong lah, guru nang kada baparagah diri hebat. Jar sidin, siapa nah di antara anak muridku barataan nang kawa jawabakan, angkat tangan. Ranai, kada nang kawa jawab. Datu Kalampayan pun kada kawa jawab. Jar gurunya, pelajaran kita tunda, esok kita sambung. Siapa tahu ada jawabannya. Sampai esok hari, gurunya pun kada dapat-dapat. Tapi malam itu Datu Kalampayan sudah menuliskan jawaban di kertas, ini jawabannya, Qurannya ini, hadisnya ini, dalilnya ini, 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 ini. Lengkap tulisan Datu Kalampayan. Sampai esok hari, gurunya mengatakan, aku nyarah nah, kaya sumalam pulang. Kada dapat jua aku. Adakah di antara buhan ikam nang dapat masalah ini? Datu Kalampayan maacung jempol, maangkat tangan. Ulun. Nih jawabannya, kirimakan ka muka. Ngaran duduk di belakang, nah, basurung-surungan. Manyurung kertas salambar nih. Sampai ke Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Kurdi. Dibaca oleh sidin. Oh iya, jar sidin. Mantap nih jawabannya. Iya, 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 iya. Pas dengan ini. Ingat dah aku, kaya ini bahari guru jua melajari. Iya nih. Siapa pun jawaban nih, siapa? Napa ada ngaran dicarii siapa? Disuruh maju. Maju, jar sidin. Siapa? Ditakuni, siapa ikam, siapa? Ditakuni ngaran, jawab, ulun Muhammad Arsyad. Dari mana? Dari Banjar. Oh, Muhammad Arsyad Al-Banjari. Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Kurdi memberikan gelar Al-Banjari kepada beliau. Terkenallah Datu Kalampayan di Mekah. Terkenal murid hanyar tapi pintar. Murid hanyar tapi pintar. Luar biasa. Maka segan kakawanan sidin. Kawan-kawan beliau hormat dengan Datu Kalampayan. Kenapa? Sidin ahsanal ijabah. Bagus menjawab. Kawa menjawab. Nah, itu sejarahnya bahari itu. Sampai ibarat ranking, Datu Kalampayan dapat ranking pertama. Di sekian banyak nang umpat belajaran itu, Datu Kalampayan ranking satunya. Pintar banar lah, pintar banar, luar biasa. Sampai kan sidin bulik ke Jakarta tu kan sidin menguasai ilmu falak, ilmu macam-macam tu dikuasai sidin, termasuk ilmu hisab dan ilmu falak. Itu dikuasai sidin. Ya, kalau kita ilmu hisab barokok, ilmu palak kawan, kapalakan. Kasian ai kawan nih. Bubuhan palak, bubuhan palakiyah nih. Nang saikung hisabiyah. Nah, hisabiyah wan palakiyah. Gabul kawan palak saikung. Datu Kalampayan ahli hisab, ahli palak, bulik ka banua, singgah di Jakarta. Berapa buting masjid dibujurakan sidin di Jakarta arah kiblatnya. Karena sidin harat maitung. Termasuk masjid Guru Mansur. Guru Mansur tu kainya Ustadz Yusuf Mansur. Itu masjid Jembatan Lima di Jakarta dibujurkan oleh Datu Kalampayan, kalau kada salah dimiringkan ke kanan 25 derajat. Dari asal kiblat dimiringkan ke kanan 25 derajat. Batulisan di paimamannya oleh Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Kada hilang tulisannya sampai wahini ditulis di paimaman. Kepintaran Datu Kalampayan luar biasa. Sampai urang kada caya, jurang pian babisa-bisa nah mamindah arah kiblat, mana buktinya? Ini jar sidin menurut itungan nang kaya ini, mun ikam handak bukti, nah lihati ai buah baju gamisku. Kancang sidin nang kaya ini, tuh kelihatan video klip urang tawaf. Tuh Baitullah mana jar sidin? Situ kah situ kah? Nah, situ, oh iya bujur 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 bujur. Wah, segan banar orang karena karamat kelihatan. Manating kaya ini kelihatan Ka'bah di sini. Nah, kita nating kaya ini bulu katiak jarangau. Lain rumusnya pun kita nih nah. Nah, itu kan Datu Kalampayan hebatnya hisab beliau, falaknya beliau. Nah, wayah ini itu arah kiblat baalih pian. Baalih. Jadi namana kawa misalnya di HP ada, mun kada salah ada jar. Tuh coba kena cari di HP lah, kita cari arah kiblat Kabupaten Tabalong. Download di anunya, di-download lo bandanya nginto. Bah tu kena hanyar dicari arah kiblat. Ni jar ada nang baputar 10 derajat ke kanan dari arah kiblat bahari. Dari arah kiblat bahari itu. Nah. Patikan situ sako. Kan dibaba. Nah, jadi pentinglah kita namana ada bisi aplikasi-aplikasi canggih, gunaakan. Gunakan nang kecanggihan teknologi itu untuk membantu ibadah saurang. Kan kaya itu digunakan. Kaya wahini kan zaman teknologi serba canggih. Urang bahari bila handak nuntut ilmu talaki, bahadapan wan guru. Nah, kaya buhan pian nih kan talaki ngarannya. Bahadapan lawan guru. Tapi kalau orang wahini kawa haja streaming. Urangnya di kalambu nuntut ilmu. Di kalambu barabah nah sambil nihatakan tuan guru bacaramah. Kawa haja pang. Sama lah lawan nang talaki nang ini nah, belain pang. Kada mau sama. Lain judulnya, judulnya lain, walaupun bapahala jua. Sama ai nang waktu ditakuni, napa guru jar hukumnya manihat Baitullah di TV. Siaran langsung, mubasyar jar tulisannya di TV, siaran langsung. Baitullah nang di TV sama ai wan Baitullah nang di Arab. Kada balain, ngintu jua, cuma masuk TV. Bapahala lah jar, bapahala ai. Tapi kawa lah tawaf di hadapan TV? Kada kawa, nah handak tawaf di sana. Nah, habis am. Amunnya disamaakan, nang di TV ja sama aja wan nang di sana. Bisa ada nang naik haji di kamar. Nah, tawaf ngulilingi TV lagi. Habis camuh nih hukum jadinya. Amun bapahala, inggih. Amun bapahala tu pahala ai. Pahala tu pahala aja, cuma kada sama jua lawan nang bujur-bujur bahadapan, kada sama jua. Cuma nang hikmahnya tu urang-urang jauh kawa menikmati. Jadi yang di Kaltim, yang di Kalteng, yang di Kalsel jauh dari Kabupaten Tabalong kawa menikmati. Oh hi, kawa dangarakan sidin bebacaan, kawa dangarakan sidin ceramah, kan kaitu. Itu ngarannya membantu, apa namanya, teknologi canggih digunakan untuk ibadah. Nah, kaitu jua urusan arah kiblat tadi. Ada bisi aplikasinya tu nyaman, pian download, pian cari. Nah, jadi bila kawa menjawab biasanya tu pasti dimuliakan. Wa yastahinu bihi ahluhu wa ikhwanuhu, dan merasa terhina dengan dia oleh keluarganya dan kakawanannya, idza lam yuhsinil jawab, apabila kada baik jawaban. Pas ulangan, pas ditakuni, berapa jur nilai? Itik bakunyung ja. Dua berarti bujur. La ilaha illallah. Nang ini ni bari supan, keluarga supan. Apalagi sawat dipanggil guru, oh abahnya Utuh. Anak sampian ni kayapa kisahnya maka dapat dua tarus. Hari-hari dapat dua. Kan mauk jua, supan kuitan jadinya. Supan kuitan tuh, kakawanan supan jua, aku ja kawan dah handak bakawan wan ngintu ja. Hari-hari dapat dua. Beri supan lalu-lalu. Jaka dapat tujuh aja kawan malaran jua. Ini dapat dua. Kayapa? Nah, terhina jadinya lah. Atau misalnya ditakuni guru kada kawa jawab, kan supan tuh. Kada bagus pang jawabannya. Wa dhahara annahu mufarritun fit tahsil, dan nyatalah bahwasanya ia ceroboh fit tahsil dalam menuntut ilmu. Ketahuan pian, urang nang kada kawa menjawab itu urang kada serius nuntut ilmu. Tahuan toh? Coba urang serius nuntut ilmu, pasti dapat jawab. Amunnya kada serius tuh lu kada dapat ai. Serahkan aja jawabannya guru ka Allah Ta'ala. Kada mau nang kaya itu. Bila guru manakuni, jar guru, napa hukumnya kita belajar ngini sumalam? Wallahu alam guru ai jar. Wallahu alam tuh artinya Allah aja nang maha tahu. Maka badalil ha pulang, wallahu alam nisful ilim guru ai jar. Wallahu alam tuh separuh ilmu. Mbuh, jua. Jadi bila kada dapat ujian jawabannya wallahu a'lam. Tuh talalu pintar nintu. Allah tuh nyata ai tahu tarus. Urang babnya saurang takuni urang pulang. Kada mau wallahu a'lam tarus jawabannya. Tahu ai guru pada Allah Ta'ala maha tahu. Cuma jangan tarus ngintu nang dipakai. Mentang-mentang ada dalil lalu ai. Wallahu a'lam nisful ilim jar. Wallahu a'lam saparuh ilmu. Jar Imam Malik guru aja kaya itu. Hon, badalil ha pulang. Bah jar gurunya, iya bangat kakanak ngini. Itu ngarannya katahuan dalam menuntut ilmu kada serius. Beda kita urang wahini lah lawan urang bahari. Urang bahari itu serius nuntut ilmu. Ya contoh Imam Syafi'i. Imam Syafi'i itu waktu nuntut ilmu lawan Imam Malik, bisi buku kadada, polpen kadada. Pakai napa sidin nulis? Liur. Imam Malik mendiktikan hadis dari 1 sampai 19 hadis. Didiktikan Imam Syafi'i nulis nah, palit liur tulis ka jariji, anu ka talapak tangan. Dikti lagi, tulis lagi, hibak talapak tangan ni lawan liur. Gurunya melihat, dikira gurunya memain-mainkan tangan. Diparaki. Eh, siapa ikam? Ulun Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Mulai Gaza, Palestin. Oh, jar gurunya. Tu tadi napa? Tangan tu pina geriwit, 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 geriwit. Aku rahat membacaakan hadis. Bamainan kah ikam? Kada guru ai, ulun nulis. Pakai apa jar gurunya nulis? Bapulpen kada, bakartas kada. Ulun nulis pakai liur. Mustahil jar gurunya. Pakai liur kawa dibaca. Mun pian kada caya, ulun buliki kah? Jar Imam Syafi'i nih. Pian bacakan dari 1 sampai 19 hadis. Hakun kah ulun anu pian dangarakan ulun baca? Baca, jar Imam Malik. Dibaca dari hadis pertama sampai hadis 19 kadada salah sedikit pun. Nah, sambil melihat tangan nang batulisan liur nih. Ini keajaiban Imam Syafi'i. Ini kada kawa diturut nih. Di majelis nih menurut nang itu parlu besalaman. Bis tangan bau liur. Nah, palit. Kucup. Kucup. Nah, salah-salah cucuk no, tacucuk taka hidung. Apa kawan? Ini karamat Imam Syafi'i. Pakai liur kawa nulis, kawa membaca. Coba mun kita. Kan bisa kada paha, bisa kada nang kawa membaca lagi tuh. Bahujung tangan aja nang bebau. Ada kita kada, ada Imam Syafi'i kada, kaya itu nah. Luar biasa sidin. Jenius otaknya Imam Syafi'i itu, pintar banar. Makanya sebelum Imam Syafi'i lahir pun Rasulullah sudah mengucapkan, "Inna Quraisyan yamla'u tibaqal ardi ilman. Kada salah kaitu Nabi baucap. Kaina jar Nabi ada satu urang Quraisy yang ilmunya memenuhi seluruh dunia. Itu balum lahir Imam Syafi'inya. Sudah disambat Rasulullah, ada satu urang Quraisy nanti yang ilmunya memenuhi dunia. Ternyata baya lahir tahun 150 Hijriah, wafat Imam Abu Hanifah, lahir Imam Syafi'i. Lahirnya ini keturunan urang Quraisy. Imam Syafi'i ini keturunan urang Quraisy, tapi lahirnya di Gaza, di Palestina. Turunannya urang Quraisy, datu-datunya urang Quraisy. Nah, baya ngini lahir, kemudian jeniusnya luar biasa, pintarnya luar biasa, sampai ganal, bisi madhab paling banyak diumpati oleh orang-orang dalam fikih. Bil khusus kita di Indonesia lah, maumpati pendapat Imam Syafi'i. Dasar liwar pintarnya sidin. Urang bujur-bujur belajar. Ni kita nih ya, incaan kaya ini. Guru manjalasakan jar rancak guring. Ini kita nih rajin nah, anu guring, guru manjalasakan. Ya kada nyambat urang pang, aku jua ya bahari. Ini guru nang maka kami bahari masuk di kalas tu bisa jam 2. Jam 2 siang. Maka di rangkap nomor 3 kalas bahari. Rangkap nomor 3. Sekolahan tu berangkap. Di rangkap nomor 3. Ngarannya di atas, anginnya daras. Nyaman, tangah hari panas-panas ni baangin kaitu nah, bus, angin, bus. Angin sepoi-sepoi, bahaya. Duduk di muka, ni guru ulun di muka. Duduk. Bila guru membacakan aja takana, nah, ya udah. Nyaman banget. Napa mau anginnya kada kisah, kada ada bakipas angin di kalas dada. Angin alami. Nah, jangan sawat maigau bahari tu. Maigau bahalulung. Wah, bahalulung. Iya nang nah jadi kalas barataan. Nah, juran cangangi barataan sakalasan cangangi masupannya aku. Ini pengalaman bahari lah, mah jangan diturut gitu. Di majelisnya ada maigau, ruqyah aja langsung. Maigau. Ini bawa guru menjelaskan maigau, maling aja misalnya. Aku babang orang di majelis. Maling-maling maigau. Nah, itu tuh anu apa, nyasal kita bahari sawat nang teguring kaya itu nah. Ya cuma ulun bila melihat kitab nang belajar bahari itu ada kitabnya tuh, kitab anu apa, hadis Riyadus Shalihin. Banyak tacurit-curit tuh tahuan tuh. Bila mau tacurit layau, itu berarti ulun guring tuh. Jadi bila ulun buka kitab tuh, ya Allah ya Rabbi, sini aku guring bahari. Kan nyasal lah bahari rancak guring. Tapi alhamdulillah, apa namanya, nang guring-guring itu bahari ada aja kemudian diulangi oleh guru-guru yang lain. Di situ ulun baiki, baiki artinya nang bakas taguring tacurit tu kada mengerti tulisannya napanya, nang kaya cacing bejalan pang, panjang tulisannya nang tacuritnya kada kisah. Alhamdulillah ada guru nang maulangi kaya itu nah. Gin situ gin dulu lah, minta ridho, minta halal dunia akhirat. Mudah-mudahan hadir panjang umur, sehat walafiat, diluaskan Allah rezeki nang halal, dikabulkan segala hajat, hajat dunia, hajat akhirat, selamat dunia, selamat akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ala tilkan niyah wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma awsil wa ahdi wa balligh wa taqabbal wa azid thawaba ma qara'nahu minal Qur'anil azim wa ma amilna min anwa'il khairat fi hadzal majlisil mubarak hadiyatan wasilah wa rahmatan nazilah wa barakatan syamilah wa sadaqatan mutaqabbalah nuqaddimuha wa nuhdiha ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, thumma ila arwah jami'il anbiya wal mursalin wa ila arwahi kafati ashabi sayyidina Rasulillahi ajma'in wa ahli baitihi wa azwajihi wa